Ampera Sutan Pagadang. Dari Tuan Ampera Sutan Pagadang, dipapancang ka Guda Kito. Amak Sugi Kilang Negeri Dulu Cenai. Babisik-bisik, ketua Bukik Selang Sabakak. Sabana-bana luruih, tulang dan bibik di Malang Gini. Mandangakan dendang pantun Amak Sugi ka di Malangga. Iko baraso nak batulang badan den kini ko maaf ya. Kapasa dari ketua Bukik Selang Sabakak. Sutan Mancimui, cuma kami tu aja. Abih nan usang, ganti nan baru. Sia ganti jadi ketua kini? Bagi dari Oji, babisiak pulo ketua Bukik Selang Sabakak Oji. Bakendaknyo, duduak hati dan duduak di malam tadi. Mandangakan dendang pantun Amak Sugi ka di Malangga, kapasa dari Oji Sabakak ko mangatakan pasan. Ya, berikut dari ketua Bukik Sialang lah di malam ini. Kalau berikut nak di kadang-kadang di malam ini, Abra. Ya, ya, baraso nak batunang badan dan di malam ini. Kapasa dari ketua Bukik Sialang. Luruih tu nak ke. Tuan Abra Sutan Pagadang. Iyo bana tu mah, Ketua. Abra pun alah babiak pulo cekek dek Abra di malam kini, di ulah paluah di malam kini tu. Sasudah Cina, di kapok dek akak nan di sabalah tukang dayak basapatu. Barikuik dari Tampak Bawang, di bapancang pulo ka lagu nan iko. Sabalun naiak Cina kalian. Oh, di bawah raun sabab Arjuna tak sapatun di Malako dulu. Sabab dari tu, agak kurang panitiak dari Arjuna di malam kini, ya. Mungkin dek indak ado urang sumbarang aia agak dek ko mah. Tapi itu basabab mako jadi surah raun agak sabanta dulu. Bapasan dari Tambak Bawang. Tutup upah raun dari Arjuna di malam ini. Iko bapasan dari Tambak Bawang. Budak baliak ciek lai Arjuna. Iko pakiriman nan sabanta ko, itu pakiriman dari subarang aia tu Arjuna, iko pasan dari Tambak Bawang. Dari Kijek Kudun. Iyo, ko mah, yo. Alah, malosoh sajo saluang Arjuna ko. Ketek, kaciak ka pangka, gadang ka ujuang saluangnyo, yo. Pasan dari Kijek Kudun. Ai, dengan Kijek Kudun, ai, cubolah sampai salasai, sampai salasai, oi, di ma, di ma. Ya, kecek rombongan, selamat datang, silakan duduk marapek rombongan. Ai jikok banci, oi kato kan malah barang, usah ditulak dek, ai jo parangai, ai jo parangai, ai di ma, di ma. Oh, barikuik dari Kijek Kudun, baraja den ka ketua, sahabat dari itu, sakandang tapian jo harimau di malam kini, bako ndak sadang mancangkam dia lah. Iko pasan dari Kijek Kudun, rombongan. Surah Tabariyah dari Imam Saidina Sumatun. Basaba-saba sajolah dulu di malam ini, untuak urang nan mukasuik di malam ko. Kalau itu nan disampaikan Kijek Kudun dia. Urang baduo ko lah mambuek surek pardamaian dan buat di malam ini. Sama-sama dari Dekat Bukit Sialang. Dari Abra Sultan Pamenan, sadikit pasan dulu ka Cimel. Cimel, kalau Abang Abra nan ka disabuikan, indak pernah manulak siapo pun doh. Apolai urang Caniago. Sabab kalau urang Caniago ko kamanakan dek Kijek Kudun tu mah, Abra Sultan Pamenan mangurus kasadonyo tu. Mantan kok manjawab katanya. Kamanakan Kijek Kudun, Cimel. Dari anak amak, bapasan ka Kijek Kudun di malam dulu. Kijek Kudun kenapa bau pengawal bana nampak di malam ini, selesai, ya. Bang, alah agak pernah Kijek Kudun ke jalan kedua, dia jauh kini, ya. Bapasan dari anak amak. Di Palembayan. Palembayan.